Jewe mbona ahubwo intare yo kwikukira igenda iratituka, irateye ubwoba. Mu bimenyetso bigaragaza umuntu yikukiye, ni ukuvuga ko ashobora kwitunganiriza ivyiwe, agashobora kuba yo kwitunga, akikenura mu two ashaka, utwo ashoboye twose, mu vya nkenerwa, akaba ashobora kwitunganiriza, ushobora kuronka ivya nkenerwa mu buzima. Ni Abarundi ubu nta n'umwe ashobora kwiyunguruza kubera igitoro. None wovuga ko ico gihugu cikukiye gute kidashobora kuronka ivya nkenerwa vyoshobora gutunga abenegihugu bacu? Ntere ko ico gitoro gica gituma n'ibindi bidandazwa byose bica biduga, gutya abenegihugu ntibashobore kuba boshikira ivyo bakeneye, kubera ko uburyo bwo kubishikira, uburyo bwo kubigura ntabwo bafise. Jewe ku bwanje, intare yo kwikukira muri kino gihugu cacu c'Uburundi ntiyubahiriza, kuko uravye ubuzima igihugu kirimwo, abanyagihugu barimwo, turateye agahinda. Uribaza ko twikukiye canke tukiri mu bukoroni ukabibura. Mbere hariho n'abipfuza yuko niyo ntare yo kwikukira mbere yari kubura, tukigumira mu bukoroni, kuko amarira n'agahinda birangwa mu banyagihugu uno munsi birateye ubwoba, bivanye n'intwaro mbi CNDD-FDD ihari muri kino gihe. Kwikukira nyakuri mu bisanzwe ni uko ubutunzi twebwe natwe ngaha iwacu, iyi myaka 60, iyi ntayo kwikukira, iyi sabukuru y'imyaka 63 ishitse turi mu bukene ntangere, mu bukene butagira uko bungana. Kumva rero nta kwikukira nyakuri dufise, kubera yuko ubutunzi ntibwifashe neza. Abantu bavuga ngo barikukiye iyo bagiye mu matora hakabamwo demokarasi. None amatora duherutsemwo yarayo manyanga gusa, ari ay'ubusuma butagira uko bungana. Abantu batorewe ku nguvu, abatoje ku nguvu. Urumva ubwo ni intwaro y'umugambwe umwe. Nta kwikukira nyakuri rero novuga ko ngo kuriho, kubera yuko atakwidegemvya Abarundi dufise, kubera ko turi mu ntwaro y'agacinyizo, mu ntwaro y'umugambwe umwe. Je nta kwikukira je mbona. Niyo mpamvu mbere benshi uno munsi ubona batanitabiriye ivyo birori. Je nabonye bariko baribereye mu twabo bose. Oya, intare yo kwikukira bwira kiratituka. Twagombye kuba dushobora kwitunganiriza ivyacu. Ego, mu vya politike baravuga ko ata mukoroni akiza kudutunganiriza amatora n'ibindi, mugabo niho niyo byatangiye kutunanirira. Ikindi naco, mu vy'ubutunzi, reka mpere ngaho. Mugabo murabona yuko Umurundi arya gatatu ku munsi, nabo nyene bifise. Ahandi n'utwariye mu gitondo azosubira kurya utundi ejo, natwe nyene tudakwiye. Nta n'umuntu adashobora kwigaburira, adashobora kwambara uko abishaka, adashobora kwivuza. Umva, umuntu arikukira? Uburundi ntibwikukira. Oya, nukuri ni ku karimi, ni ku karimi, mugabo mu ngiro no mu bikorwa no mu vyo tubona haracari intambwe nini yo gukora. Turi Abarundi, baracakwiye kwikubita agashi, cane cane abaturongoye, bakaraba yuko iyo ntare yo kwikukira mu vy'ukuri yo kubahirizwa.